A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeiz Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx caux jienv hoqc Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo borqv jienv jiex daaih mbuo naaiv norm leiz-baaix hmz hoqc nyei orqc, yiem Gaa^laa^tie Sou. Jiex daaih mbuo hoqc jienv daaih taux da'hmz zaang. Ih hnoi mbuo oix jiez gorn yiem 16 yiemc mingh taux 21 yiemc. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Gaa^laa^tie Sou se Baulo fin-saeng orqc, ninh Tin-Hungh longc ninh fiev daaih, yaac lengc jeiv nyei njaaux taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Giduc mienh oix zuqc maaih maengc puix Ging-Sou nyei waac fai maaih maengc ei jienv Ging-Sou njaaux se hnangv haaix. Yaac longc jienv nyei se Baulo fin-saeng yaac duqv gorngv taux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei Singx Lingh orqc. Naaiv longc jienv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ei Singx Lingh yiem naaiv baamh gen. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen maaih baamh gen nyei sin, yiem naaiv baamh gen mbuo maaih hnyouv maaih hanc nyei jauv, maaih ndo wuov aapv eix nyei jauv, dongh maiv gunv sienx liuz Tin-Hungh yaac oix zuqc hnangv nor, oix zuqc borngz. Zeiz hnangv oix zuqc borngz yaac oix zuqc bun Singx Lingh gunv, mv dungx bun aapv eix, mv dungx bun ndo wuov zuiz gunv mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Naaiv se Baulo fiev naaiv buonv Gaa^laa^tie Sou, cingx daaih yiem da'hmz zaang cingx daaih njaaux mbuo taux oix zuqc hnangv haaix nor bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Liuz ih hnoi mbuo daaih taux nyei se yiem da'hmz zaang 16 yiemc jiez gorn mingh. Yiem setv mueiz da'hmz zaang naaiv lengc jeiv se gorngv taux oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Yiem naaic mbuo buatc i norm fangx fai buatc i dauh mienh. Da'yietv se gorngv taux hnangv jangx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh se hnangv haaix, aengx caux ei Singx Lingh zoux nyei mienh fai bun Singx Lingh dorh nyei mienh se hnangv haaix. Weic naaiv Baulo sai-diex beiv bun mbuo mangc i bung se gorngv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se hnangv haaix nor. Liuz oix zuqc bun Singx Lingh dorh fai Singx Lingh ei Singx Lingh zoux wuov dauh mienh nyei maengc se hnangv haaix nor. Weic naaiv cingx daaih mbuo oix lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv ih hnoi naaiv. Mv baac weic zuqc ziangh hoc nor mbuo maiv haih gorngv nduqc nzunc haih gorngv nzengc mv deix eix leiz. Cingx daaih yie bun nqoi benx buo biei nzunc nyei dorngx, bun mbuo manc-manc mangc muonc deix, liuz caux jienv corngh longx deix. Weic zuqc se gorngv mbuo gorngv jiex mingh yietc nzunc hnangv nor yaac duqv nyei, mv baac haiz ziangh hoc mv nangc gaux weic bun mbuo oix lengc jeiv nyei panh pei fei-fangv gauh muonc deix nor, cingx daaih longc diqv dien ziangh hoc weic bun mbuo haih njiec gauh ndo deix. Weic naaiv cingx daaih ih hnoi nyei hoc-dauh oix lengc jeiv nyei nuqv jienv gorngv taux dongh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh se hnangv haaix. Yiem naaiv yaac oix bun gorngv benx i nzunc weic zuqc maaih ziex nyungc dongh Baulo fin-saeng duqv fiev cuotv yiem naaiv. Yietc nyungc yietc nyungc maaih ninh nyei eix leiz dongh mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc, yaac caux jienv hnamv gorngv, mbuo ih hnoi mbuo ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux nyei fai? Fai mbuo buatc liuz mv deix nyei jauv mv deix sic bun cing wuov laanh mienh se ei ganh nyei hnyouv hanc zoux? Yietc nyungc yietc nyungc se hnangv haaix. Weic naaiv oix nzuonx daaih yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Yie oix doqc Ging-Sou ndaangc liuz hitv dangh mbuo lomh nzoih manc-manc mangc gauh muonc deix orqc. Yiem Gaa^laa^tie da'hmz zaang 16 mingh taux 21 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Liuz haaix dauh mv mbienc oc, ih zanc mv duqv yiem jienv biauv fai mv mbienc koi Ging-Sou yaac mv benx hnyouv oc, mienh muoz-doic gunv ndau wuov muangx naaiv dienx taaih liuz nor, mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 16 yiemc mingh taux 21 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei se maiv doix Singx Lingh oix zoux nyei. Singx Lingh oix zoux nyei yaac maiv doix mienh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv deix i nyungc zoux win-wangv, cingx daaih meih mbuo oix zoux nyei maiv haih zoux. Mv baac se gorngv Singx Lingh dorh meih mbuo, meih mbuo ziouc maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc, zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx bungx faatv, laanh nzorng laanh benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv qiex jiez, nzaeng zoux hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh diuv nquin, gapv zunv zoux waaic sic lo haaix. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox jiex meih mbuo nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux naaiv nyungc sic maiv haih duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hnaangx jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih hlo hlang jiex nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Maiv gunv yie mbuo cuotv seix daaih yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm laangz, jomc, kouv fai ga'naanh, fai butv zoih, benx jaax m'sieqv, fu'jueiv fai domh mienh, Ziouv aac, meih yaac hnamv nzengc mouz laanh mienh, weic zuqc mouz laanh mienh se Ziouv nyei fangx zeiv, dongh meih zeix daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo nyei qiex yaac yiem Ziouv daaih. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac taan cuotv Ziouv nyei kuv fienx. Longc naaiv dienx taaih haih zunh meih nyei kuv fienx bun ih hnoi dongh haaix dauh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo hiuv dingc taux Tin-Hungh nyei hnamv, dongh Tin-Hungh korv-lienh bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv fingv jiez daaih. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yiem ninh mbuo nyei lingh wuonh haih zieqv duqv yaac haih goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv Yesu. Dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh bun ninh mbuo jorm hnyouv benx hnangv lingh wuonh nyei hnaangx, tengx ninh mbuo nyei lingh wuonh haih fingv jiez daaih, bun ninh mbuo lingh wuonh haih souv jiez sin daaih, haih beuv nyei, henv nyei, weic gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem naaiv weic oix hoqc hiuv yaac oix jouh meih, koi mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei nzuih, koi mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo haih mangc buatc Ziouv nyei njang-laangc, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac dorh daaih longc, goiv yienc yie mbuo nyei maengc, goiv yienc yie mbuo nyei aapv eix. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux tov Ziouv korv-lienh gunv jienv yie ganh fih hnangv haih taan haih zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx liuz, bun mienh muoz haih bieqc hnyouv yaac haih mengh baeqc Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong zunh Ziouv ganh nyei waac bun taux mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo nyei maengc duqv nitv fatv Tin-Hungh, duqv henv faaux, duqv maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih oc Ziouv aac. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo bun nqoi mangc taux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh se hnangv haaix nor. Naaiv norm doz houv dauh oix bun nqoi benx i nzunc gorngv, weic zuqc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx yiem naaiv dongh mbuo oix mangc muonc. Weic naaiv gorngv taux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh, maaih biei nyungc zuiz fai biei nyungc dongh Ging-Sou bun mbuo duqv mangc, dongh mbuo caeqv daaih benx hnangv jangx oix zuqc simv, oix zuqc mbungh naaiv deix jauv. Weic naaiv ih hnoi nyei zunh doz waac se oix gorngv taux i guanh fai i nyungc domh zuiz. Se da'yietv gorngv taux hienx nyei zuiz fai m'jangc caux m'sieqv nyei zuiz. Liuz da'nyeic nyungc se gorngv taux zuiz yiem mbuo sienx nyei jauv, yiem sienx fim nyei jauv. Hnangv naaic benx i norm houv dauh. Liuz dieh nzunc mbuo aengx nzuonx daaih aengx mangc gorngv taux zuiz yiem caux ganh dauh mienh nyei jauv, aengx caux ndo wuov zuiz yiem diuv nyei jauv. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv nyei i nyungc domh houv dauh. Mv baac yiem naaic deix i nyungc domh houv dauh se maaih camv nyungc yiem naaic gu'nyuoz, dongh mbuo oix caux jienv lomh nzoih mangc. Weic naaiv Baulo sai-diex fai Baulo fin-saeng, ninh hiuv duqv Gaa^laa^tie sienx Yesu nyei Giduc mienh, ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Ninh mbuo yaac hiuv gorngv sienx Ziouv nyei mienh hnangv nor leih go Tin-Hungh, yaac maaih baamh gen nyei jauv, maaih aapv eix nyei jauv gunv jienv. Weic naaiv cingx daaih zoux bun sienx Ziouv nyei mienh maiv maaih qaqv, maiv maaih hatc maaz haih hingh jiex aapv eix. O mienh muoz-doic aac, mv daan Gaa^laa^tie nyei saengv nyei zuangx jiu-baang hnangv, mv baac ih jaax hnoi mbuo yaac buatc zien nyei, zeiz nyei fai? Yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, maiv gunv haaix norm deic-bung, mbuo yaac buatc maaih sienx Ziouv nyei mienh dongh ei ganh nyei aapv eix hanc zoux yaac maaih. Maaih sienx Ziouv nyei mienh dongh maiv haih hingh jiex ganh nyei aapv eix yaac maaih nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz tengx mbuo, korv-lienh mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo cingx daaih oix mangc Ging-Sou gorngv maaih i nyungc se ei ganh nyei hnyouv hanc zoux caux ei Singx Lingh. Naaiv deix i nyungc se zoux win-wangv. Hnangv naaic bun cing gorngv, se gorngv mbuo ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux nor, wuov laanh mienh maiv haih ei Singx Lingh mi'aqv. Mv baac haaix dauh ei Singx Lingh nor, wuov laanh mienh maiv haih ei ninh nyei hnyouv hanc zoux aqv. Weic naaiv cingx daaih i nyungc maiv haih juangc yietc dauh mienh nyei maengc. Fai se gorngv ih hnoi meih ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, bun cing meih maiv ei Singx Lingh. Fai ih hnoi se gorngv meih ei Singx Lingh gunv meih nor, ih hnoi meih maiv haih ei meih nyei hnyouv hanc zoux, weic zuqc bun cing meih hingh jiex meih nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv mi'aqv. Meih bun Singx Lingh dorh meih nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh nyei eix leiz fai Ging-Sou njaaux mbuo nyei eix leiz se longx jiex nyei se oix bun dauh dauh Giduc mienh ei Singx Lingh. Oix bun dauh dauh Giduc mienh dongh sienx Yesu hnyangx jiex hnyangx, hnoi jiex hnoi dongh yangh caux Yesu, ziepc zuoqv nyei caux Yesu yangh naaiv hnoi-hnoi hlo faaux daaih taux bun Singx Lingh gunv dorh nzengc ninh nyei maengc, liuz bun ganh nyei aapv eix suei mingh, liuz hnyouv hanc nyei jauv guangc nzengc mingh. Naaiv se mouz deic, naaiv se domh mbaeqc, naaiv se Tin-Hungh nyei fangx zeiv dongh oix bun mbuo Giduc mienh mouz laanh mienh hnangv fai zuangv Ziouv Yesu se dongh naaiv. Mv baac dongh mbuo yangh jauv fai mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, hnangv haaix nor haih mingh duqv taux mbuo nyei mbaeqc, fai hnangv haaix nor haih mingh taux dongh mbuo hnangv fai zuangv Ziouv Yesu naaic? Eix leiz bun Singx Lingh dorh nzengc oix zuqc longc ziangh hoc, zeiz nyei fai? Fai oix zuqc bun Singx Lingh gunv yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnoi hingh deix, yietc hnoi hingh deix, yietc hnoi guangc ganh nyei aapv eix deix, liuz manc-manc hingh jienv mingh bangc Singx Lingh Ging-Sou nyei waac, zeiz nyei fai? Zeiz nyei, mienh muoz-doic. Weic naaiv ih hnoi mbuo daaih mangc gaax ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei zuiz maaih haaix nyungc. Da'yietv, gorngv taux m'jangc caux m'sieqv nyei zuiz. Yiem 19 yiemc Ging-Sou gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv: zoux buangh liouh nyei sic, hnyouv hanc fai hienx nyei zuiz, se gorngv taux buangh liouh nyei sic. Naaiv joux waac fai naaiv norm eix leiz, se gorngv yiem loz-waac ninh mbuo heuc porneia. Maaih eix leiz se gorngv taux, maiv daan gorngv taux m'jangc m'sieqv buangh liouh jaax hnangv, mv baac yaac aengx gauh ndo nyei buangh liouh aengx gorngv taux bun mbuo mangc nyei jauv. Yaac fih hnangv nyei, dongh mbuo maaih hnyouv hanc fai mbuo buatc liuz maaih hnyouv hanc oix fai mangc mv benx nyei fangx, deix jauv naaic yaac benx dongh naaiv norm eix leiz, se buangh liouh nyei sic. Maaih mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv buangh liouh se hnangv jangx m'jangc m'sieqv bueix jaax liuz, dongh naaic se buangh liouh hnangv. Mv baac maaih zien ninh nyei eix leiz maiv daan m'jangc m'sieqv buangh bueix jaax liuz buangh liouh hnangv, mv baac se gorngv mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc liuz maaih hnyouv hanc, naaic yaac se buangh liouh nyei eix leiz. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh Ziouv Yesu mbuox Yesu nyei sai-gorx fai njaaux baeqc fingx gorngv, se gorngv mbuo maaih hnyouv hanc yietc dauh sieqv liuz, mbuo zungv maaih zuiz. Naaiv se maaih ninh nyei eix leiz se dongh naaic. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv yaac dorh mbuo nyei maengc. Weic naaiv bun cing gorngv maaih ziex nzunc mbuo yiem naaiv baamh gen, maaih ziex nzunc dongh mbuo haih dorngc zuiz, maaih ziex nzunc dongh mbuo maaih hnyouv hanc taux buangh liouh nyei jauv. Mbuo zuqc hnoi-hnoi qiemx zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maaih sin nyei aapv eix, zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, dongh qiemx zuqc Singx Lingh gunv jienv, qiemx zuqc Tin-Hungh tengx yaac dorh mbuo. Liuz maiv daan gorngv taux hienx nyei zuiz, Ging-Sou aengx hnangv naaiv gorngv, aengx gorngv mengh gorngv zoux maiv cing-nzengc. Zoux maiv cing-nzengc naaiv nyei eix leiz aengx gauh ndo jiex dongh mbuo bieqc hnyouv taux dongh wuov zoux zuiz nyei jauv hnangv. Naaiv se gorngv taux maiv cing-nzengc nyei jauv yiem mbuo hnyouv hnamv nyei jauv. Maiv gunv mbuo hnyouv hnamv maiv cing-nzengc, naaic Ging-Sou nyei orv eix leiz se zoux maiv cing-nzengc caux mbuo gorngv nyei waac, dongh maiv cing-nzengc nyei waac. Mienh muoz-doic aac, Mbuo ih jaax hnoi mbuo buatc taux mienh gorngv waac la'hlopv, gorngv waac maiv benx muangx, gorngv waac zaanc, gorngv waac buangv nzengc zuiz, maiv cing-nzengc nyei waac, se maaih haaix nyungc? Se gorngv taux lomh ndiev nyei jauv-louc, fai gorngv taux dongh mienh a'hneiv kuh jatv haiz a'hneiv nyei nzengc camv gorngv taux lomh ndiev nyei jauv. Ging-Sou nyei eix leiz se naaiv deix waac se maiv cing-nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, sienx Ziouv nyei mienh, maaih Yesu Giduc mienh mv baac caux aengx gorngv waac la'hlopv nor, hnangv naaic mbuo hnangv nor haih biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc, hnangv nor haih biux mengh Tin-Hungh cing-nzengc. Se gorngv mbuo caux gorngv la'hlopv nyei waac, fai caux mbuo zoux nyei jauv, hnamv nyei jauv, yietc zungv dongh maiv cing-nzengc, yietc zungv nyei zuiz naaic se Tin-Hungh buatc naaic se maiv doix Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo haih hnangv haaix nor haih fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo hnamv nyei sic. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih njaaux mbuo oix zuqc buih Ging-Sou, oix zuqc zanc-zanc fei-fangv fai doqc Ging-Sou nyei waac, liuz mbuo cingx daaih maiv haih maaih ziangh hoc mingh hnamv taux maiv cing-nzengc nyei jauv, weic zuqc mbuo fei-fangv, mbuo buih, mbuo doqc, mbuo daux gaux. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx mbuo. Mbuo baamh mienh mau haic. M'jangc caux m'sieqv nyei zuiz fai hienx nyei zuiz aengx maaih norm Ging-Sou gorngv yiem 19 yiemc, zoux maiv luonx horngc nyei sic. Mienh muoz-doic aac, naaiv se gorngv taux hienx nyei zuiz. Zoux maiv luonx horngc nyei sic, aselgia, aselgia naaiv nyei Janx-Gikc waac gorngv taux zoux maiv luonx horngc. Ninh nyei eix leiz se dongh naaiv: zoux zuiz yaac maiv bingx, fai maiv nyaiv, zoux cuotv bun dorngx zuangx zoux zuiz bun mienh buatc. Ih jaax hnoi mbuo za'gengh buatc naaiv deix jauv camv jienv mingh, zeiz nyei fai? Maaih mienh zoux zuiz nziaauc nyei dorngx, maaih mienh zoux zuiz yiem ndau qiex jauv ga'hlen yaac maaih. Yiem ndau poux mienh nziaauc camv nyei, buangv nzengc mienh haaix nor, ninh mbuo maiv nyaiv. Aselgia maiv nyaiv, maiv zoux maiv luonx horngc nyei sic. Daaux nzuonx mienh dongh mbuo zoux horpc wuov deix, maiv zoux zuiz nyei wuov deix, duqv tengx ninh mbuo nyaiv. Zeiz nyei fai? Mbuo buatc jiex nyei fai, mienh muoz-doic? Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh lunx mienh, ninh mbuo zoux zuiz duqv zoux bun mbuo maiv gaamv mangc ninh mbuo nyaiv, mbuo bingx, mbuo biaux, weic zuqc benx la'hlopv haic nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mienh muoz-doic. Naaiv se ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh. Se gorngv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, se zoux Tin-Hungh nyei win-wangv, yaac zoux ei Singx Lingh dorh nyei mienh nyei win-wangv. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz? Ih jaax hnoi zuiz nyei jauv gunv zoux mienh guenx daaih, yaac maiv bingx yaac maiv nyaiv. Loz-hnoi jangc dorn sieqv dorn zom jaax kuh nyaiv haic nyei sic, fai nanv buoz zungv gaamv nyaiv nyei. Ih jaax hnoi dorn sieqv zom jaax fai qam jaax mv benx haaix nyungc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Tov Singx Lingh njaaux mbuo, dorh mbuo gorngv horpc zuqc zoux nyei se hnangv haaix. Da'nyeic nyungc, zuiz yiem sienx nyei jauv, zuiz yiem sienx fim nyei jauv. Weic haaix diuc mbuo sienx nyei jauv haih benx zuiz? Ging-Sou yiem 20 yiemc gorngv, baaix miuc-fangx bungx faatv, baaix faix zaangc ganh dauh zienh, naaiv se zuiz. Baulo fin-saeng hiuv duqv wuov norm ziangh hoc wuov caamx, ninh mbuo maaih zaangc ganh dauh zienh nyei jauv. Dongh haaix dauh mingh zaangc ninh mbuo nyei zienh oix zuqc hnangv nor, oix zuqc mingh caux ninh wuov maaic sin nyei m'sieqv dorn yiem wuov miuc-fangx nyei biauv hienx doic, weic ninh wuov fun gorngv naaic se zaangc ninh mbuo nyei zienh. Weic naaiv se gorngv zoux naaic deix jauv se benx hnangv zuiz. Weic naaiv mbuo Baulo njaaux nyei eix leiz fai Ging-Sou nyei eix leiz, mbuo maiv haih mingh baaix ganh dauh zienh, haih mingh baaix miuc-fangx fai zaangc ganh dauh zienh. Weic naaiv se gorngv mbuo bun hnyouv fai baaix ganh dauh zienh, zaangc ganh dauh zienh, bun cing mbuo maiv zaangc Tin-Hungh. Yaac maiv gorngv taux bungx faatv. Bungx faatv se baaix fai zaangc orqv nyei qaqv, orqv nyei hatc maaz, orqv nyei za'eix. Naaic se Saadaan nyei hatc maaz, Saadaan nyei jauv. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo buatc mienh zoux faatv bungx faatv, naaic se bangc Saadaan, bangc mienv nyei hatc maaz. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc simv nqoi naaic deix jauv. Se gorngv naaic deix jauv caux la'nyauv caux gunv jienv fai mbuo caux mingh bangc, bun cing naaic deix jauv haih maaih qangx daaih hoic mbuo nyei maengc, zeiz nyei fai? Zeiz nyei, mienh muoz-doic aac. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, yiem cuotv I^yipv 20 zaang, Tin-Hungh bun ndau wuov I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo zuqc faix fim. Tin-Hungh bun ninh mbuo 10 diuh lingc. Weic haaix diuc? Weic bun ninh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Naaiv deix 10 diuh lingc, da'yietv da'nyeic se gorngv taux maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv Liuz Yie, yiem Cuotv I^yipv 20 zaang da'faam yiemc ninh gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv dungx weic ganh dauh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau fai yiem ndau-beih nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix nyei mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh bun ninh mbuo mv dungx zaangc ganh dauh zienh, weic zuqc ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung maaih zienh camv haic. Liuz ndaangc oix bieqc mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, aengx maaih Kaa^naa^an, Aa^mo^lai, Hitv^tai Mienh, ninh mbuo maaih ziex nyungc zienh yiem naaic gu'nyuoz Kaa^naa^an Deic-Bung. Tin-Hungh cingx daaih hatc I^saa^laa^en Mienh, kuinx ninh mbuo ndaangc, mbuox ninh mbuo ndaangc, bun ziangx lingc gorngv ninh mbuo bieqc mingh oix zuqc faix fim. Se gorngv ninh mbuo maiv mbungh jienv, maiv faix fim nor, ninh mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv haih mingh zaangc ganh dauh zienh, zoux bun guangc Tin-Hungh yaac leih go Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux mbuo Iu-Mienh fih hnangv nyei. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, domh mienh sienx hnamv Tin-Hungh jorm hnyouv haic. Zoux mingh zoux daaih fu'jueiv mingh kauv sou fai mingh ganh norm mungv, bieqc ganh norm dorngx, bieqc ganh norm laangz, bieqc zuqc janx-lomc, bieqc zuqc ganh norm lomc mingh, mingh hnangv nor guangc Tin-Hungh. Fu'jueiv nyei ziangh hoc caux jienv domh mienh zoux leiz-baaix mv baac bieqc dongh mungv liuz la'kuqv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, mingh zaangc ganh dauh zienh, mingh bangc ganh nyungc div Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Mv daan yiem Janx-Taiv Deic-Bung, Janx-Zei Guoqv yaac haiz hiuv gorngv maaih camv jienv mingh. Aengx caux norm guoqv yaac fih hnangv. Mbuo Iu-Mienh nyei mienh lunx mienh la'kuqv Tin-Hungh camv jienv mingh. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc caux domh mienh zoux leiz-baaix, gapv zunv zoux leiz-baaix sienx Tin-Hungh caux jienv domh mienh. Mv baac yietv hlo daaih duqv kauv sou fai mingh yiem zuqc mungv maiv maaih qangx zoux leiz-baaix, zoux mingh zoux daaih la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, mingh zaangc ganh nyungc, mingh sienx ganh nyungc. Naaiv buatc liuz za'gengh nzauh hnangv I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung nyei ziangh hoc, zoux mingh zoux daaih nqa'haav hingv baeqc fingx Yiutai Mienh guangc Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh mborqv njaaux. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc se gorngv mbuo guangc Tin-Hungh, ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, Tin-Hungh ninh maiv guangc mbuo, mienh muoz-doic. Ninh oix dorh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv ninh oix mborqv njaaux mbuo, se gorngv mbuo mingh zaangc ganh dauh zienh, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, sienx liuz Tin-Hungh, liuz aengx guangc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix mborqv njaaux mbuo, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo, ninh maiv guangc mbuo. Tin-Hungh hnangv haaix nor maiv guangc I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei maiv guangc dongh sienx ninh nyei mienh. Haaix dauh zorx yungz daaih zipv ninh benx Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh yietc liuz goux wuov laanh mienh nyei maengc. Mv baac se gorngv ninh hnyouv hanc, fai se gorngv ninh guangc, fai se gorngv ninh ndau wuov leih go Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix mborqv njaaux. Tin-Hungh oix mborqv njaaux, oix ken wuov laanh mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Giduc mienh maiv haih ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Tin-Hungh oix tengx mbuo. Tin-Hungh oix bun mbuo duqv gauh longx jiex. Tin-Hungh oix bun mbuo ei Singx Lingh. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, se gorngv mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, mbuo maiv haih haaix nor duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih eix leiz se, se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv fai ganh nyei aapv eix bun zuiz gunv dorh mbuo nor, Singx Lingh maiv haih gunv haih dorh mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc hingh jiex zuiz, hingh jiex aapv eix, mbuo ganh nyei fiem-fingx manc-manc tiuv goiv yienc jienv mingh. Naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi nyei Ging-Sou waac, dongh Baulo fin-saeng fiev daaih bun Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang, bun ninh mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh ninh mbuo, liuz naaiv ninh mbuo zuqc mbungh, oix zuqc maiv bun ganh nyei aapv eix gunv, yaac maiv zeiz ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Weic naaiv ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei i nyungc zuiz ih hnoi mbuo gorngv taux se hienx nyei zuiz aengx caux sienx nyei zuiz. Hienx nyei jauv se gorngv taux maiv buangh liouh nyei sic, maiv cing-nzengc nyei jauv, zoux maiv luonx horngc nyei jauv. Naaiv se benx zuiz dongh mbuo oix zuqc simv nqoi, aengx caux dongh mbuo sienx nyei jauv haih benx zuiz gorngv mbuo sienx miuc-fangx, baaix miuc-fangx, fai bungx faatv dongh yietc zungv dongh longc Saadaan nyei qaqv hatc maaz, benx zuiz dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv. Weic naaiv se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc guangc nqoi naaiv deix jauv, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv dorh mbuo nyei ziangh maengc, bun Ziouv gunv jienv mbuo nyei ziangh maengc. Oix zuqc mbungh faix fim hienx nyei zuiz caux sienx nyei zuiz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc, mv baac ndaangc mbuo oix dingh njiec nor, bun mbuo longc naaiv dien ziangh hoc, mienh muoz-doic. Se hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc, se hnamv gaax mbuo nyei ziangh hoc naaiv caamx, mbuo nyei sienx fim se hnangv haaix. Maaih haaix nyungc dongh mbuo sienx leih go Tin-Hungh, mbuo nyei sienx fim mingh sienx miuc-fangx, mbuo nyei sienx fim mingh sienx ga'nyiec zienh, mbuo zuqc gaanv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Fai se gorngv mbuo ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo yiem jienv zuiz nyei buoz-ndiev, mbuo zoux buangh liouh nyei sic, fai zoux maiv cing-nzengc, fai zoux maiv luonx horngc nyei sic, ih hnoi Ging-Sou nyei waac daaih taux meih, oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih cingx daaih bun meih haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh hnamv meih cingx daaih Tin-Hungh oix bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih hnoi se goiv hnyouv nzuonx nyei hnoi. Ih hnoi se mv zeiz dingc zuiz nyei hnoi. Ih hnoi se Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo corc zoux jienv zuiz mingh nor, taux Yesu daaih nyei hnoi, wuov norm hnoi se taux dingc zuiz nyei hnoi. Wuov norm hnoi maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv, hnamv nyei mienh muoz-doic. Naaiv norm hnoi se gengh nzauh yaac gamh nziex haic nyei hnoi, weic zuqc benx dingc zuiz nyei hnoi. Weic naaiv mbuo maiv oix buangh naaiv deix hnoi, se oix zuqc jiez gorn yiem ih hnoi nyiemc mbuo nyei zuiz, gueic njiec nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, guangc nqoi dongh mbuo maaih nyei zuiz, dongh hnyouv hanc zoux nyei. Haaix nyungc zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, gaanv goiv hnyouv nzuonx naaic lorz Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, meih hiuv duqv yie mbuo baamh mienh za'gengh mau yaac leih go Tin-Hungh. Maiv gunv maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac, mv baac za'gengh mau haic, yaac dorngc Ziouv Tin-Hungh ziex nzunc nyei. O Ziouv aac, ih hnoi tov meih muangx haiz mienh muoz-doic nyei hnyouv. Se gorngv haaix dauh za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haaix dauh ih hnoi ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz, ninh mbuo yiem hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, ninh mbuo laengz ninh mbuo se zoux dorngc leih go Tin-Hungh, tov Ziouv korv-lienh nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, dongh ninh mbuo nyiemc bun Ziouv Tin-Hungh nyei zuiz. Maiv gunv naaiv nyungc zuiz ndongc haaix ndoh ndongc haaix hniev, Ziouv oix nzaaux cing-nzengc hnangv sorng nor mbopv baeqc nyei. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv. Maiv gunv ih hnoi benx sienx Yesu nyei mienh dongh ninh mbuo guangc leih go Tin-Hungh liuz oix nzuonx lorz Tin-Hungh, tov muangx haiz korv-lienh ninh mbuo, ken ninh mbuo nzuonx daaih. Dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh, daauh nzunc dongh ninh mbuo haiz naaiv deix zien leiz nyei waac, ninh mbuo oix goiv hnyouv nzuonx guangc zuiz lorz Tin-Hungh nor, Ziouv aac, yaac fih hnangv nyei korv-lienh bun ninh mbuo haih duqv zipv meih nyei Singx Lingh nzaaux nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo cing-nzengc daaih, bun ninh mbuo zoix yungz daaih zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv liuz guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei zuiz. Yietc zungv zuiz Ziouv Yesu tengx sortv nzengc, nzaaux nzengc, Yesu tengx ndaam yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv meih nyei cing-nzengc nyei nziaamv, tengx yie mbuo guangc nzengc zuiz mi'aqv. Ih hnoi dongh souv jienv nyei, ih hnoi dongh yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien, naaiv se Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv, dongh meih biux mengh cuotv meih nyei hnamv. O Ziouv aac, tov meih muangx haiz yie mbuo mienh muoz-doic daux gaux jouh meih nyei hnyouv. Muangx haiz ninh mbuo daux gaux nzauh leih go Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh mbuo oc. Ziouv aac, ei jienv meih laengz nyei waac, meih se ziepc zuoqv hnamv haic nyei Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh zorqv yie mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv ziangh maengc bun Ziouv korv-lienh ziux goux ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv waac, jiu tong caux ninh mbuo oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ging-Sou nyei waac ih hnoi naaiv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.